Baksa baksa jagao tabuk phano Tiprasa Rok Hakchal ni phayei Kosto Khe Twi Khwgui Nungui ma Twnglaikha tei bufuru twi ni jungjalba paisinai lama Hakchal phano nungnani nangmani bagui Kosto Khe Twi Khwgui rujui tlanglaijaao bwsukse hacham kuchuk bwsukse Kosto ongna Kosto hinui tamo khainai banchina bagui twi to nungna nangnai blei tamo sini Tiprasa MLA MDC Rok Khe borokno twi ni supply kaisa pano kai rimanya haide chini Tiprasa Rok obo haike Kosto Khe tongma nugui kisa pano khairok yada chini MLA MDC Rok